tawm txhij xuab, puas cas kuv tsis tau tsoob koj poj niam na? Yog kuv tsoob koj poj niam lawm mas koj hais yog mas. Kuv tsoob koj poj niam thaum twg na? Thaum twg na? Kuv kov koj poj niam, kuv tsoob koj poj niam thaum twg na? Ntsej muag xuab. Koj sau mus lauj, sau mus kuv twb zoo lawm. Sau rau neeg sab thiaj no, neeg ntseeg tshaj tias cov me yeeb me tshuaj me npias mus ua si rau niag ntsej muag tuam no, nws tuaj sau ntxiv os. Koj ntshaw ne, koj tuaj taij koj. Koj mas koj txhais txhis yog, koj tsis txawj tuag yog, niag ntsej muag tuam, kuv tsis paub koj lub twg. Kuv mas kom koj txhob txawj tuag, koj nyob los laus es koj tuag quas noj niag nrov kom sab thiaj, niag ntsej muag tuam, niag npluav nplaj xais lus txawj koj tib, koj twb yuav tuag lawm koj hais lus txawj koj tib lawm koj na. Mas tsis hais os, kuv twb xa rau koj tas, yeeb kuv tshuaj, koj dab tsi, ntias tej no yuav xa rau koj tsi os. Tis mus, koj ntshaw tias koj mus koj niag kau, kuv thom kuv ib tug na. Koj tus koj yog twb tsis cem nyob ke kuv ncaws, nyob ke kuv ncaws koj twb tsis cem na, tias nyob deb na kuv txuj koj na. Koj mus koj ncaws tam no ces nws ob tag no yog nyob ke na. Ntsej muag xuab. Tab sis mas, koj nyob qhov twg? Ob teem sib zog, sib ntaus xwb. Koj puas kam sib ntaus no? Teem ncaws no, nej puas kam teem wb sib ntaus kiag? Kam los? Kuv yeej tsis xav hais li hos. Yuav li os, kuv yeej yuav li xwb hos. Txawj Ntxoov, koj tsis hais no na, koj hais tias yog koj hais ob hnub kuv tsis tau tim tau ces koj hais yog, ob hnub no koj hais tsis yog lawm na, ob hnub kuv tim tau, koj tham koj lwm tus, nws tsis paub na. Ces yog ob hnub hais ua ntej no ces yog los thuam yus, tiam sis ob hnub no nws tsis yog thuam koj na, yus twb tim tau lawm, nws hais nws tsis muaj laij yus. Koj tsis paub xwb. Kuv tij laug no nws tim tau lawm ces koj hais tus yuam kev ob hnub ntawd koj hais yog ob hnub tsis yog lawm. Hnub ib xwb ho, hnub ib lawv sawv daws hais tias cia li zoo hnub ntawd los li lawm ho. Zoo hnub ntawd los hnub no li ntag ho. Kuv los tham ob los thiab. Kuv tham li no cov kwv tij, kuv xav hais tias kuv muab kuv piv txwv, txawm kuv quav yeeb quav tshuaj nyob qab choj los nej txhob tawm tsam kuv qhov personal no na. Tiam sis kuv cav lub tswv yim saum no nrog nej ces peb sib cav lub tswv yim xwb na. Tiam sis nej paub tias kuv tsis muaj vaj tsev nyob, kuv nyob qab choj no na yog. Es kuv tuaj nrog nej cav tswv yim los nej hais tias niag ntsej muag siab no tsis muaj vaj tsev nyob no, tab tom a thej kuv na. Saum no sawv daws muaj cai tuaj cav lub laj lim tswv yim. Tus neeg ntawd txawm yuav txom nyem pluag li cas los txhob mus hais nws qhov ntawd. Ces thaum yus mus hais luag qhov ntawd ces zoo nkaus li yus tsis muaj laj lim tswv yim lawm na. Na, ces yus twb swb luag mus hais kom luag mob mob ntawd lawm. Mas saum no mas nej lub neej zoo li cas kuv tsis li paub li na. Kuv tsuas paub cav nej cov lus thiab nej cov lus nej tso saum no hais cas kuv nrog nej sib cav qhov ntawd xwb. Peb yuav qhov no xwb cov kwv tij. Kuv qhia rau koj, koj cem hlob Ntxoov mas koj txhob mus cem tias niag lub kas tuag aws no qhov nim dhau, koj paub kuv luag tsis tau mus no li os. Niag lub kas tuag aws no poj niam hais xwb, cas tsis yeej tias poj niam na, tsis yog poj niam hais, hais rau koj, koj saib tsis taus nej cov poj niam, me nyuam yaus hais na, ces yus yog me nyuam yaus kuj hais me nyuam yaus los. Ua luag nyuam qhuav kaum tau los koj sib thiab ces luag hais luag kom luag swm mas ub cov tsis khaub cai li. Ok. Kuv ntxiv ib qho thiab, kuv mas kuv tham kom Kuv tham kom peb paub ob sab. Kom muab kom vais lawm koj txhob mas tsis npais cov es tias li ko lawv tsis au, ces lawv au peb tug thiab li. Neeg ruam tsis au tsis ua cas, neeg ntse au kawg. Kuv hais ob seem na zoo li no na. Ib yam li kuv tuaj tham na, kuv tuaj tham tab sis paub tias koj yuav tham dab tsi ces yog ntse dhau ces tsis tau tham li thiab xwb. Kuv hais mus rau seem uas ib tug neeg lawv pheej ntshiab yus lub qe hais hais mas yus tuaj yus tsis, yus nyuam qhuav yuav pib tham xwb luag twb qhov cai tag yus tham dab tsi li no, xyov los yus zoo li no ces yuav tsis paub tham li os. Koj paub tias puag ta Minnesota thiab Nkauj Ntxawm lawv twb tias los yus nrog los ntsib thiab tau thiab hais kiag ib txhis tuaj thiab, peb tau zoo mloog 30 nas this thiab. Cov lo lus no yog nej to taub mas yog ib txoj kev dav dav, rau qhov peb txhua txhua tus nplaig tsis muaj pob txha qee tsam peb yuav hais lus yuam kev. Yog nej xav hais tias yog ces khaws, tsis yog ces tsis tas khaws na. Es lwm hnub koj yuam kev lawv tsawm cuag dev los kuv tsis niaj paub na. Cov lus kuv tham mas yog cover rau everybody na. Ib yam li kuv tuaj yom, kuv tuaj mas kuv pheej tsis npog kuv thiab na yom, kuv pheej tsis nrog nej cam tswv yim, kuv pheej hais kuv tias kuv mas zoo li ub zoo li no no ces ib me pliag lawv ntes laib yus qhov ces lwm zaus ces lawv muab qhov ntawd coj los hais rau yus thiab no na. Cov lus no yog cov yus lus tsis paub txuag lus thiab na. Yus tuaj ces cav saib lawv cav dab tsi, nrog lawv tham yam uas sib cav ntawd yom. Kuv tuaj ces piv txwv na, kuv tuaj txog ces kuv pheej hais tias kuv mas yog yawg nrauj yawg nraug fav li ub li no na, kuv hais ces ib ntus ces nej ntes laib, ces nej hais tias kuv nyiam nyiam hais ces lwm zaus kuv hais ib qho dab tsi ces nej muab kuv ua nraug fav ces kuv ho chim mas txhais tias koj lub qhov ncauj qhia kom lawv hais no na. Cov lus kuv hais no yog qhia li ntawd na, ok. Nyob rau saum no ces yog peb sib thuam peb tus kheej, kuv nej thuam kuv, kuv thuam nej xwb ces thuam li cas tau, tsis txhob mus tom vaj tom tsev xwb mas. Nej pom kuv qhov twg tsis zoo ces nej chim nej cem kuv tau kawg tsis ua cas li. Kuv tham tso li no xwb. Qhov kuv pom koj tsis zoo mas vim hais tias koj cia los hais rau Hlob Vauv tias niag neej tsa kuj aws no ces los no ib nyuag me nyuam yaus zuag li yog tau cem koj. Es kuv thov txim Hlob Ntxawm ko, yog kuv thov txim Hlob Ntxawm, Hlob Ntxawm, yog lus yog. Hlob Ntxawm, yog kuv qhia tsis cem koj no koj puas chim rau kuv? Tsis chim no ces kuv qhia tsis cem koj. Tab sis kuv mas kuv tsis txwm Hlob Ntxawm cov lus vim hais tias nws yog tus hlob nyob saum no tab sis koj qhov nim dhau. Keej, koj puas paub los Ntxoov Hawj, koj paub los Ntxoov Hawj hais koj tias, koj paub los Ntxoov Hawj cem koj tias, koj puas paub los Ntxoov Hawj cem koj tias npog maj xib me mus no ne. Kuv mam txhais rau koj, koj tseeb los no kuv paub zoo zoo os. Kuv txhais tsis yog nej mam txhais na. Txhais tas no yog koj txhob mus tawm ib yam li thaum ub lawv txhais rau qhov kuv yej, yog hlo thaum yej lawv cia sib tua saum no thiab os, kuv txhais li kuv paub koj. Txhais lawm yog ntawd na. Lawv ces hais tias neeg ntsej muag noj nqaij dev no xwb no mas. Ua nim yog hais tias neeg ntsej muag dev koob niam no xav los. Kuv yog hais li ntawd. Yog kev kuv xav tias mus txhais tias neeg ntsej muag dev koob niam no. Neeg ntsej muag noj dev na ha. Noj nqaij dev, koj niam noj nqaij dev, koj niam noj nqaij dev os. Koj niam noj nqaij dev yug koj, koj niam nyob nrog li noj nqaij dev. Tsis yog hais li koj las, hais tias yog koj keej laus li ntawd yog puas tau khaws noj nqaij dev no xwb na. Yog tsis tau khaws noj nqaij dev tsis tau cas no na, luag hais li ntawd na. Lo lus ntawd hais tias dev ncaim quav, meej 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 na, yog lub meej na, peb Hmoob lub meej yog tawb quav na. Paub lub meej, koj mas meej nws ces nws tswj quav li hais lawm thiab hos. Ces kuv tseem pe tau hlub rau nej. Cov lus peb txwv txwv, cov lus peb txwv txwv tsis pub nej hais mas peb txwv thaum nej tswv yim tsis tau tas xwb na, thaum tswv yim tas lawm ces hais cas tau tas no mas tsis txwv li lawm no mas. Ua li tej zaum Pov kwv Qeej Txwv Yim tus tub hais los twg yog mob ces hais los ntawd ntag no yog. Koj saib ne, nej hais lus Nplog ces kuv ne kuv tsis paub lus Nplog ne, nej hais kuv tsis cas ne. Nej los pe nej ib leeg pe ib yam li no, xyov nej pe tas los tiag. Tej mas koj niam yug koj nyob Nruab Hlis noj nqaij dev. Noj nqaij dev lub caij ntawd tom noj nqaij dev yog muaj tau tau dev noj mas, es nws yog ib qho phem na. Nej tsuas lawv tej ntsia, nej mus tsev tej noj nqaij dev. Nplog teb txom nyem tau nqaij dev noj ces muaj nyiaj muaj moo thiaj tau dev noj los mas, es yog qhov phem los cas. Cov kwv tij, kuv nug ib, Yus teb teb yog kawg no cas yus rov qab nug tias hais dab tsi thiab. Nej tsis paub, peb sawv daws tsis paub lus Nplog, ib lo lus Nplog nej muab piav plaub tsib tus piav, nej piav ib leeg piav ib yam nej ntag kiag. Thaum tsis paub hais lus Hmoob hais lwm hom lus ces thaum ntawd ces yog tswv yim tas. Nej tsis paub kuv pem, nej mloog lo lus no hais no tias npus mis mam xib ke mws no na, yog li muaj hmoo es koj thiaj tau pom dev ua koj tus me es no na. Keb mws na, yog li koj muaj hmoo, npus mis mam xib keb mws no na, koj muaj hmoo es koj thiaj tau pom tus dev ua koj tus me es no na. Npus mis mam xib keb no ces me es os, keb teb pheb me na, me mws, mam xib keb mws na. Koj muaj hmoo es koj tau pom tus aub ua koj tus me es. Yog tab sis yog hlob Ntxawm, yog muaj leej twg hais mas koj cem me es tim dev sib aim tsis ncaj ncees na. Wb sib cem wb na, es koj cia li mus cem me es dev sib aim no mas tsis ncaj ncees. Yog koj hais tiag, me cem hais tias dev tsoob koj niam na, lawv hais tsis yog koj na. Pov tsis paub lus Nplog no kuv thiaj paub zoo hais na. Yog nej tsis txawj txhais no ces nej txawj txhais na. Nws tsis yog li ko lawm. Nws hais tias koj niam txom nyem txheem qhab nyob nruab hlis, koj nruab hlis tsis muaj nqaij dev noj no lawm. Txhais kom yog na. Txheem qhab tsis muaj nqaij dev noj, koj niam nyob koj nruab hlis txheem qhab txom nyem txheem qhab tsis muaj nqaij dev noj na. Cov ko txhais tsis yog ne. Tab sis mas puas tab hlob Ntxawm, puas tab muaj leej twg los pem li ko los? Muaj ib tug twb los pem li ko, tiam sis mas hlob Ntxawm, tab sis nej hais tias muaj nqaij dev na, tab sis kuv hais tias tsis muaj nqaij dev noj na. Muaj noj ces yog muaj nplua nuj thiaj tau noj nqaij dev hos. Tsis muaj noj na. Pab no tus paub lus Nplog zoo tshaj tias yog yawg Teeb. Kheev zog no mas, lam yuav lam siv no mas, tsis no thiab no mas. Tiam sis mas qhov tsis ncaj ncees mas hlob na, wb sib cem wb koj cia li mus cem txog npaum ntev no mas tsis ncaj ncees rau tus ntev lawm. No mas koj mus cem kuv cov cawv ne, twg twg kom koj mus personal ne, tsis tim kuv lawm. Paub hais tias luag cov cawv yog luag txoj sia na thaub, koj tsis qhov cai na yog. Thiab qhov ob kuv twb tsim tau na, kuv twb zoo na, twb tsim tau ne. Tsis ua cas, yog koj tsis paub koj thov txim kuv zam ntag ho. Koj tsis paub ne, kuv twb tsim tau lawm ho, zoo zoo lawm. Koj mus cem nqaij cem mov, cem dej cem taws tsis tub qau, koj cem kiag cawv xwb ces txhaum luag na koj tsis paub li. Yog qhov tseem ceeb mas kuv twb cim tau lawm na. Qhov hnyav yog qhov no na. Qhov kws kuv xav kom koj tau los mas kuv